Bw'Esabato mwanchu morigereria nande karibu imeyo mororio Obwansu Bw'Esabato ensemo ya devotion nimaete nga gwakorere chuma ya gubia ena litogokore chuma ya ito nande mbia mona singinja buno morigereria Ndizi TV kwabeire gogosanga ase na intu amo ase umoroberio yo Obwansu Bw'Esabato chikambi umuri morariare gotebanga chikambi abande bakoenda aramisi abande baenda Jumatano kana rie kambi kare wansa ririnko ere guchie kogera kwa Misiri amangana mange riri actually kende nke yobona ibindi ebinge byaerire igokoenda turende gukora rende na abande chisabato cya Nyasaye chinchenu kotoranyore chingaki mitukorinde tokwanere chikambi cya Nyasaye na kumanyanki kogera utakiro tuko na bingane sabateri kware kwenda ebukwe kare gotanga echinechi sabato cya Nyasaye matukari atano na abere yebigutu na matuka Nyasaye go chikanisa chiri chibuate chikambi tokobaganeria maya na ndekero mugo chaka na bali mugo chaka rero na ini twabaganeire chikambi chingia tomocha kogenda gwansira ritukulitanganerie kambi egekogera Nyasaye ubikira matukayo naro nabanga esabate ya rero nabenga bunutare koenda ando genda ororo naye banga biero beri biya tariro ryo kare gotare chae ranga kyuko yebanga byokora nenero egere sabate ya Nyasaye etoke korororo tusabe singincho kwegera tati Nyasaye byamona singincho byabwao watorendire watoikirie obwaro boiga nande bonongo soatura singincho yo kuligerera ingana liao twanchire ekera tukuligereria litos kiangena sura sirtere so Kristo yoro motoria amen. Lingana lito linene ase emambi abono iga ayegose nigoro muliri ayegose nigoro muliri bonga inikyobuate ase okumusasi Nyasaye na wikeranie meroberi yaye elia bekira ensemo noro mongaini gose no muliriore toenda ase gitabu kia Matayo 19 ekebungo kiaye kia 20 kuchinsento ligererie kurugoronta etagote yumusao yo mumonda nigakoenda ase Yesu motebinga inga kinda akore kerogo soma kuru ase gitabu gia 16 agotebaiga and behold one man and said unto him, Good master, what good thing shall I do that I may have eternal life? Nkikerie kia ndakore elionyoro buruti bwakare na kare. Yesu ni gakare ko moeresa. Omotebinche tono komyo muyabweka tata Nyasaye uri iguru. Arafu manya ko moeresa nga lakini onya gutaete kororo gutuaro buguma bwakare na kare gusogoso aso buguma bwakare na kare lazima ule amachiko toita to korobunyaka. In other words, amachika mange toiba toba kirori bwoborimo amachika yonsi Yesu ni gakare ko moeresa usike isona nyoko amangana yonsi ipi Elia seke bungi 20 omosayo yomanya koireneria omanya goteba ebibionsi nimbibuatete korwa obokebwane. What lack is yet nyago kuigwe gesonga mangana iyo yani omosayo ya kerra bunare omonto osoire igoro oikeranire ogweneire ekora amachiko nabuatete buna nayo buatete amachiko buna nayo koende kanisa gekogera muntu tari guchie kanisa abange baota no munyabibe gakogende kanisa bata gwekora nguchiare kanisa rende the way mwanya bantu buna turi
Aigaba no iguno na wagoteba. Ekera motebigo. Jesus said unto him, if thou wilt be perfect, go and sell that you hast, and give it to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come and follow me. Yesu ni gakare komotebi ayonsi kwa bwatire lakini bono nkere kemo ogokora bono erio oikero borutu wakare na kare bono genda oni bionsi biri obwate ombwati nobo mabwakare na kare mbobo obwago tigatorigereri guchinsa musa oyo akamanya goteba igabono. But when the young man had that saying, he went away sorrow free, for he had great passions. Akaruaria kagechiri mono ekera igwa mangana inkiga komogechi otebi wonie amaria yonsi abagira bataka elinya saa kamanya goteba se 23 yesa kamanya goteba. Then said Jesus unto his disciples, verily I say unto you, that a rich man shall hardly enter into the kingdom of heaven. Oboriri bwa mwanya bantu wechinsikia ateba nkorera ororoge oteba nga, and again I say unto you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God. Aye omorigereria Yesu ni gakare goteiya boro kigubaye bono musa oyo munde kera agenda kaichaniti tima itesu kwanya kororenga mia egwete kebao yesindani heriori nebe rais Yesu na bakare kubate engami gwete kebao yesindani oboriri bwekerengo keiguru. We value this world more to yani tobegete enseye motu na Maria yaro umwana asome, but you've never instructed you umwana wonga bono togende kanisa ege kogera you value more umwana yokonyora chisemi chense kubwa kumubekera obumenyo bwaye aligoro oboriri bwengencho engana ngaki ayabuno mu Kristo bwate twabeira bariri uno musaoyo omonda afaruet abegeta mari mono una nayo begete kireto mwana gisemi mono chire motu gweta ni kende gyonsi mbiyo mwana ogo na atachi skura kini amo manyete nyasaye turi goteba nyasaye tatageti oboriri nyasaye na atageti gisemi eto some, lakini saa zingine tuikeira ase togo fariu amangana yenseye ke kiandeterete birengereriga abange tuabeire kanisa ime tuabwatiria machiko ye kanisa biya nongwe sibioro enda ase kanisa, lakini etongo musao yo monda mbire totatageti gotiga ase obogima bwaito elitonyora obogima bwa kare na kare naye naboko boriga umorisia nkoenda ande kanisa inche nonde Bw'Esabato nimbwateti amachika nyasaye ninkorete ebi nebi bigokorwa ase kanisa ime onya neta isi nkorunde onya ne sadaka nkorunde onya nokogende kanisa ngochinde, lakini nigoro mweoria igonga buna Abayahudi the Jews bare korore bisakwe bibinde mbibwatinge ncha sobuguma bwabo bero rabuna baraba chenu barabu bero rabuna baikiranete bachaka kurusia abandi amagoso aye ase kanisa imengoko ari baga lyogo condemn other people lyogo
tenena na kugambia bantu bande ng'aye no munyabibe na kiga kogeraga iga tukare gotebe gunga obotenenku mbororo bwenkoro obotari obotenenku bwogotwara chibese obotenenku bwogotwara chinibo mbogo koa etiketi yokogenda iguru aye na bore kanisa lakini ano mutako mwere na bo bwatitia majikonsi lakini ano mutako mwere as pertained to abahamate baitu kanisa aro gwachanga bya yes nduri gukana to changa lakini omosani nare nsemaiga omanyete ngana aruarete lakini kwagachire kanisa bya lakini kwanya gokonya muntu kigwa konyiraye so that you manyekane nga abatakambara igana ikirire unanjo mu Kristo kwaragera gwatyo kije batiyago bya lakini umusumbure gaigensemo tanya kuria igakunywere era akari kuyinywa serioki dirio gutiokiera utiokera go nerurire muntu nara uruarete no rase kanisa na bumanyete na ruarete lakini nkwanya kuira no ne getambukiro no goteya barisi ngagaki umuruire na karasi gete yani asoronga asiororekana no re kanisa isika iga so bisiori muntu no aro chandegete you've never taken nkwanya kuira ribaga riokomororera mabera riokumuikange omogusui ebirengereri byaye the same way the rich man oise gotebi gunga bono this is what you need to do kora igana igegero nyore yare ko banga Yesu no are ngichinga kibune chia gotebi nga chisemi chi kuiro mwana ne chingia lakini ritangani aba bare nsemo yago bataranyora chisemi na barabu bae so that na barabu babe buno mwana ogo I think nabo kware gocha kuirianya kabuno muntu yo monda nabo kware gocha kuigubobe ngabono nie gari yago ngoya bataka ngano ene gari umete na butari ni umuntu egekogera umuntu uyu no muntu abara acha ikaranse ima nyakaro mucha butaye chafuke tutageti onyaga akabwate limuzu egekogera nemere makuru na bara acha gutiokere gari the same way the rich man was behaving tigatobe abangaini asubo Kristo waito tigatobe abatenenku ase okukora emeremo ya Nyasaye twabwatira machikonsi tuachire kanisa ime lakini kobe kanisa ime nkeli eketrengo gyogokoburuoti bwa kare na kare genda to extra mile uno muntu yo monda atebetiku gendoni ase narubegete enkoro yago usina asa abana bago usina ase nibo yago usina ase umugondogo abantu mbale usukiyo umugondo usukiye ekegingiga gesukiguga nganenjera bachandete nore kanisa imera kini tutagiti bantu baetenjera okanete pi ote banga ingo sukama guraya bere gare gari yaye ache goita ne gari guchia nora ase kanisa ime nora ase kanisa ime ote banga aiga nje tingo suka imagine tigango tebi umubero yoroje igabuna bono ndigereti chinga kingo ikachire okobe kuma nkorara matobe ntinde kire ntabuati oyitogo kwana nere ekigyo kokwenda nakyo no mubero yo gochigo decompose oba maraba igona kitogo sabanga omwanchu murigereria gaki kogo swase kanisa tuarari yandari abamino tawe kora munaya ni goikiranete mono goetani abande bunamba the Jews abayahudi bare kwerora baranga abantu abande bibisa kumba wenereti aya no wenerete koira nase Yesu Kristo egera koe kelia ke wenereta sobumo wao serera Yesu Kristo iromotoria amen tata Nyasaye bia mona singencho yeri ngana liao tuasomira seri tukeri tata Nyasaye watu senirie na goto somia buna tuwenerete koba buna abana bao toikeranie otokorera aliara maya sobo mabweito eri tata Nyasaye sobo Kristo bweito totenene burunge entore ndama chikago
lakini tate Nyasaye gwetani kulinda machikaya iga tokorekeria machikaya agoteba wancha uyu mino buna buyanje tayo monyene ense ito ya Kenya toyeretera asore tate Nyasaye ikia amabera ago okuna abarai baito babwata chinkoro chinge chia Farao baunchoke elibaira na asore baiwane na gwetani onsi ni serikali tate Nyasaye esingencho yemesiga menene tate Nyasaye yichi tax ne binto binde tosabire kuna serikali egere onchorerie birengererie bi egere tate Nyasaye abana bago batware omoremba asense tate Nyasaye tosabire nga esabatengima notorende nekero turachake none chuma tate Nyasaye yegochaka ase morogobo rero gusimambi tosabire nga tate Nyasaye onyara ko bawotenena na intu torae sere tare Yesu Kristo yoro motori tosabire amen.